Iko abih apang boli, ha. Nah, di batang iko ambiak net, na taminang tu, ha. Kadorang mapo ni ai, je lah. Itu. Napa tu lah? Buek apang boli, Mia. Apang boli? Yo. Alah, ado dana. Dana ado dah. Kami ya, puak ni ya. Puak ya. Tu ado dana tu, dana ado mantu. Ya, ado puak. Ya. Lah bebas lah, kan, lah. Bebas. Eh, bebas nak. Ayo, bebas ya. Ado mamam ya. Yo, nyo ado urang manandai tu mah, den tolong yo dulu lah. Yo, gaya dah. Yo. Ado lagu napo yo minta? Yo, tolong, tolong lah itu urang tu dah. Apo? Yo, nyo ado macam tu lah. Yo, tu yo. Yo. Yo, terus lah. Yo, yo, itulah, yo. Yo, jadilah sampai lagi ko dak? Yo. Yo, mi pos lah. Yo, ko, pi calon ko yo tolong online dah samo. Eh, jadi. Pemuda ko dibuliah gaji, Pak. Itu gampang. Kalau masalah dana, yo, ado sajo. Yo, kalau dana mah tu gampang ni, ah. Itu. Pokoknyo dah kumpul mudah kalau duduak kalau dah. Jadi dana tu, dana. Tapi apo, lapangan voli tu bisa di lah. Iyo, lah, iyo. Net, bola tu sah, nah. Iyo. Bah, kuat nah. Ko, calonkan diri nah. Iyo. Dana lah ado doh. Dana ado. Tapi surang apo usah ni lah. Iyo, cari lo calon-calon mulai lah, yo. Iyo, cari lah. Iyo. Lah. Lah. Mano lah apak yo ado. Halo, assalamualaikum, Pak. Kini awak di Polak. Di Polak, Pak. Yo. Sobok. Ayo, turi lah ka rumah. Yo, yo, Polak ka rumah tu, yo. Yo. Ah, tu ah, tibo juo calon nah. Tu lah piti masuak lai. Itu selalu buat pemuda muah saya. Di muda lo. Halo. Ayo, Pak. Keluar lah. Jauah pula ya. Yo. Bapo perkembangan di bawah? Di bawah ini lah. Yo lah bulek aia, Pak. Oh, itu. Yo. Oh, iyo, iyo, ndak salah lah di apo tu, tang, ke kawan-kawan tang. Oh, lah, yo, buek kawan, ah. Oh, bapo caro lah. Iyo, yang harus awak lakukan lah. Iyo. Bapo yang harus kito lakukan lai? Yo, nanti hari H tu lai lah. Bapo dek, Pak, ngapo tu lah, ah? Tak tahu, nunggu Polak lope, Pak. Jadi lah awak nak, awak jadi, apo lu? Lah jadi awak sa, apo nak awak dah ringgit beton nan, dindiang sa do sa. Itu apo lo, yo, dak ado nan lain akan di apo dak? Pemuda utang nan dak pang peli. Dak pang peli itu lah dana untuak makai pematang. Yo, lah duo-duo, lah duo kali bari mah. Tu dah, yo, bali minum-minum tu, lah, ambiak-ambiak di pulo. Iyo, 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 iyo. Kalau masalah di dalam, yo, nan awak pegang ini, yo, yo lah bulek, yo. Iyo, iyo. Jadi raguan tu lai tu. Cuman, yo, apo tu lai lah. Tak buliah, duduak warna tu lah ndak minum lai. Iyo, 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 iyo. Oh, ndak lai lah. Bapo jo, apo tu lah. Apo ado lah, salah banyak. Ndak bisa manas dulu dah, yo. Manas dulu lah, muah dah, Pak. Jadi, kalau masalah harus tu, suak jan, Pak jan ragu lai, dak? Dak. Cuman tu, nah, yo, panggali duduak, apo lah, biaya banyak ko, yo. Ko lu. Untuak bali apo-apo jo kawan-kawan tu. Yo, yo, yo. Yo, yo, kalau apo, apo yo, awak telepon yo, yo, awak sok deh. Ah, iyo, iyo. Pokoknyo nan ka urang-urang pemuda, induak-induak, apak-apak, nan tengkak, nan buto, nan apo dijinjiang mah. Iyo, iyo, iyo. Pokoknyo hari tu tu miliah. Awak pai ado acara lah lo. Aja tu lah lo, apo lo. Lai cukuik dek ko, ado apo, Pak, lah. Apo lai? Balanyo lah banyak lah, lapang pali ke, ha? Titi perak-perak lah, bawa, Pak, lo. Titi foto lo. Tu, awak kirim dan transfer langsung, Pak. Ya, Pak. Ya, ya. Ah, jadilah. Aku lah, elok pi, saya nggak lanjut-lanjut malam-malam itu, ah. Kamu mau preman. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, bayo, Pak. Lah diayak-ayak ni piti di bawah tu. Tu apo caro lai, Pak? Yo, awak bisa nak bantuin Apak tu, ado lah apo dek Apak dak? Aponyo? Apo yo, piti untuak mako apo, apo tu? Ado dana, Pak, untuak bali minum-minum preman tu, Pak? Minum-minum tu dak buliah doh. Yo, preman tu lah, Pak. Kalau agiahnyo piti bali minuman, itu dapek doso dek awak lai. Tu caro lai, Pak. Yo, kalau awak politik tu ndak buliah minum minuman, ndak buliah makai piti tu. Caro lai, Pak. Dah itu ya, Pak, agiah dana ngini kami, Pak. Ko dari kuntilanak, Pak, lah siap miliah, Pak, Pak. Bako banyak hantu dek, Pak. Dari alien dek, Pak, ha, sampai ka bakteri, Pak. Lah siap ya. Pokoknyo, Pak, dari binatang siang atau malam lah siap ni dek, Pak, Pak. Ya, banyak ya. Iyo, banyak, Pak. Semuanya calon. Oh, jadi, kalau beko, insyaallah ambo kirim beko. Ah, iyolah. Itu ya, Pak, pilih, Pak. Eh, jadi. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ha. Tadi main lah. Jadi lah. Tu apo cara lah? Main apo kah? Apo tu? Sampai. Ah, nah ni, metong dulu, yo, tolong nai nama, apo nama lain lah. Yo, yo. Iyolah, apo minyak, Yo. Tu dana patang lah turun dah masalah dana untuak apo poli nama. Ayo, duit lah. Lah, cuman, yo, tu awak bukan ini lo. Kapo sak mah, di bawah buliak je nyo. Yo, dikumpul lah, pemuda apo sak mah. Deh. Kumpul nak buliak ya. Wah, hari tu sa, basamo-samo. Ayo lah, buliak aia nan lah. Lah, oh, lah. Tu aman lah, ya. Aman, ya. Ya. Kami lah lapang poli tu apo mah, ya. Lapang poli lah, tu dia. Dana banyak ka turun ni mah. Dana untuak ongkir matang, ado duit masuak apa? Oh, iyo, buliah. Iyo, ado. Yo, catat lah, apo pun dana-dana nan kan, kan ado tigo lai, namang ulai badagiang, ya. Nah, be kami tu apo nyo? Lapang poli tu ciek tu apo? Iyo. Dana mangkui pamatang ciek. Dulu kalau lapang poli tu, untuak pemuda lah, kalau pamatang kan untuak ekonomi. Anggaran ekonomi. Yo, tu nah, be mi ya. Yo, kami tu ya. Kepinyo lah ado ya. Bahayo kini, anu, lai banyak M yang akan diayak kini mah. Yo, tu mah, iyo dah. Iyo. Kok dia buliak pemuda, dia jodoh-jodoh awak. Yo, tu is aman lah tu. Itu masalah etan baru borak, dah barak apo tu, kan lah balum kuat anu dak? Apo? Barak. Tu banyak saro dari, banyak saro dari etan tu mah, modern renovasi kubur-kuburan apo tu. Atau rumah lah. Pokoknyo dicari urang nan lai, pokoknyo alui-alui, pokoknyo kan banyak tando, tando apo dah. Iyo. Atau kan tingga cek balai. Apo lah? Manemui binatang yang malam tu mah, betul kan banyak haru tu dah. Ah, kami nak tando tu lah. Tu kan urang kini kan butuh haru. Iyo. Butuh banyak haru, butuh godang haru, tu godang haru dah. Iyo. Pokoknyo tando, pokoknyo dak tando kan tu ado dicari awak kan rami dah. Iyo, kawan bawa urang tu lah. Iyo. Model di jorong Talangkui, di jorong apo cek tu je, di jorong Talian kan banyak dah. Iyo. Banyak mah. Di jorong-jorong, apo ado nyo, di jorong Tanuang. Temui dah ado sak. Nomor 3 ka temui ado, Tuan. Ado, ha? Lah ado lah. Ha, iyo. Ini lemak. Ado lagi lah. Pokoknyo aja ka urang, ka binatang, urang-urang alui, hetan-hetan, nan binatang yang malam tu, dia aja tahu. Banyak haru mah. Oh, godang ya, satu ini ya. Pak M. Kau catat lah. Ha. Catat ke tunik ya. Iyo. 81. 3245. Ha. 9278. Nah. Apo tu nomor-nomor boruak-boruak nyo karambia tu ado? Ai. Ado dia. Banyak buah karambia tu. Itu nan marenyo. Itu nan marenyo, ya, anaknyo. Ah, tolong diambiak ka tapi tu, sa dek lembak tu mah. Hah? Ka tapi. Tapi lembak? Yo. Langsuang lah ka Gunuang Luian, ka apo gitu, Pak. Kalau masalah apo tu, ah. Ambiak tiket je putus lo. Nyo bagi ka tapi tu, Pak? Iyo, yo banyak tu apo panjang tapi tu. Iyo. Ambiak tiket sa di Tulik tu. Yo, pemuda tu, ah, kalau main apo tu, ado butuh apo tu, eh? Aia mah, main boli apo tu? Itu. Iyo. Yo, pui lantan di Katonik tu, kalau diboli semangko apo tu, mah. Kalau banyak lah. Mode de apo, 8 miliar tu dah lah. Mode kamayan tu panggang lah, nak datang urang lalu gitu. Dasar barak urang kuburan tu, guys. Semangko tu dia ya. Nyaman, guys. Ya, ya, semangko nyaman. Ya, mi pun ah. Rumah-rumah di tampek kuburan tu, sa tolong diantri tu lah buah tu, rumah-rumah di apo tu mah. Komplek lah. Dah. Rami pi bali, Mak. Ah, iyo, bali lah. Ram. Lo. Yo, kan? Yo. Duduak lah. Apo yo, contoh nak lah tu nyo. Ah, dah lah. Apo lah. Apo besi lah, aman lah. Jadi kini bulik lah, Wak, lah. Iyo, dah ado, dah tu, dah. Tu lah kan ado yang sabelah tu. Kalau ko, mungkin lah urang dari mano-mano kan. Iyo. Ah, dah. Jadi ngapo nak cawak-cawak awak lai, urang duduak asa awak lai ngapo. Itu nan saubah punyo, dia lah tak biaya. Itulah. Pokoknyo masalah apo kini ko, yo, ciek basatu lah awak lai. Kalau den lah den hubungi, banyak cigak ko tabunuah. Alah, tu ka numpang patang ka kareta api ka Madok Lembak, ka Lebak, ka Nulian. Etan-etan barak. Urang-urang pun, apo ko, urang ko mah. Urang alui, dah urang mah, urang manggang panyandang. Lah bulik ka awaknyo. Pemuda-pemudi tu. Masalah bantuan ko lah banyak dibawa. Mungkin apo tu, alien tu, ai? Bakteri tu kan, nah, lah dengan apo, nah, apo. Ya, kalau nan lah tasabuik tu, dapek baku awak basatu ai tu. Apo baliau kan nanya? Tidak, apo-apo tu, den lah bulik ka apo nyo. Kami pasti menang, 100%. Ah, tapi nyo menang sak 100%, nan tando tu lah nyo lah warga tu ngeneknyo. Indak itu, Mak. Asa. Oh, ya, lah bapo kacamata, ha. Susah manyasakan, susah. Ini tu lah daripado balak kalah, balik ko, dah bajak lah ko. Ko, pulak-pulak balik awak mah. Itu, itu lah. Ya, ko. Lah menang, ah, untuk awak lah. Yo. Duitnyo lah. Wak banyak pendukung, ah. Yo. Pak. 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 Lah menang, Pak. Alhamdulillah. Banyak lo, sudah lo. Lah menang awak dah pun, Pak. Menang, eh, ya lah, eh. Bersyukur pada Allah, eh. Pak. Apo po, Haro? Aleh, po. Udah tong. Kalah tipis, Pak. Hah? Kalah tipis. Apo dah kalah tipis lah? Tapi lah bulek iyo tang. Yo, iyo bulek tu kan, yo, sabab apo caro kan. Urang Bonai, Pak, nyo di TPS Tamang gitu nan kalah, Pak. Ha. Kalau masalah cigak tambulik tu, kalau masalah makanan semangko, entelo, pisang, abih kaduo, Pak. Banyak nak beli, Pak, lah. Nak beli, Pak, nak dagangnyo, kan? Eh, tapi ini tu bantuannyo disuruahnyo tu bagiannyo. Cigak tu nak mamiliah, nan mamiliah tu manusia. Eh, tapi nyo nampak pisang tu lah kora-kora tu bagian, Pak, nyo, Pak. Itu makanannyo tu, yo. Dek le dana tu, Pak, ah. Gitu. Nan cigak ko nak mamiliah lah, bantuannyo apo? Cubo caro le dana-dana Nabi lah muko dah. Kalau nan manatang siang malam tu, menang nyo, Pak, kalau masalah ru godang ru tu. Kalau masalah TPS di Kuntilanak tu, menang, Pak. Bantuan nan ini minta tangan, cuman harus banyak tu. Oh, iyo, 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 iyo. Cuman nan apo, ha? Nan malalui ka tapi ko langsuang ka bukik apo namo ni? Bukik Luian, Gunuang Luian. Iyo. Di tu tu, bapo lah apo ka ado main. Tu lebih lah. Heeh. Hari mancoblos tu rami. Heeh. Yo udah, etong aro apo tu. Itu lah banyak juo. Iyo, iyo, iyo. Awak kalah tipis. Yo, tipis kalah. Iyo, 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 iyo. Yo, dapek tu nyo, ada, ada. Yo. Lah kalah dah. Cuman ini etong dulu kan ado yo, Pak, yo, dah. Masalah duduak dan duo alam tu kan ado, Pak, yo. Duduak yang duo alam mano? Yo, duo alam tu kan hilang dah. Yo. Duduak lah, barami udah lo. Yo, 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 yo. Tu? Itu urang tu batanyo tadi masalah apo itu. Tak ado, kalau gini tak ado lah masalah dana, tak ado lah, Pak. Awak lah kalah piti, tak ado lah kan, ni, ni, boleh. Ko lah tajua tang ah. Batang pinang nan tigo batang tu lah tajua lah. Dek masalah pamilihan ini kah. Tu karambia nan awak ucuak lakang rumah tu lah tajua lah. Yo itulah lo, Pak, kalau dak ado, yo dak ado surat tanah untuak mamimpin sini, Pak, yo. Oh, iyo. Yo itulah lo deh. Yo dak ado apo lai lah. Yo dak apik apo awak tu. Ah, nanti, Pak. Yo. Yo, urang tu lah tajanji dah, kadang tang, Pak, masalah duduak nan duo alam tu banyak be, yo. Nah, itu pandai surang lah cari lah, kalau awak banyak nan dirusuan piti awak, bi awak lah kalah lah. Takkan elok apo tu, awak lah pandai urang lah cari lah. Yo, agiah lah, Pak, saparuah di lah, bia apo tu. Yo, 5 taun lah, apo lah, kalau kini awak dah, apo dapek awak, lah banyak nan tajua, karambia, apo lah, apo sagalo macam lah banyak, nan tu apo awak risa lah, Pak. Ayo, janji kirang ka dia tu 5 taun lah, dak? Yo, 5 taun lah janji, apak tu kan nyalon suak lah. Yo lah. Yo, itulah, Pak, yo. Iyo, iyo. Udah ko lah kalau kalah lah. Ado beti tau. Utang uliah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami barusan syuting video atau merilis satu video, film pendek. Yang mana film pendek ini, kami tidak sengaja dan maupun disengaja hanya bercanda dan menghibur semata untuk penonton-penonton BRG TV. Jika ada kesalahan atau kesamaan di video kami tersebut, kami selaku kru atau pemilik BRG TV, kami mohon maaf sebesar-besarnya kepada yang bersangkutan maupun yang ada-ada teman-teman yang lain di luar BRG TV. Mungkin itu kami ucapkan, terima kasih sebanyak-banyaknya kepada teman-teman semua, dan jangan lupa like dan nonton sebanyak-banyaknya BRG TV. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.